khin, ebo khin. Ọ wẹ dẹ mose wu. Ọ ma, ọ akọ wẹn na ye igho mwẹ mẹ. U ka vbe miẹn mwẹ otuẹ nẹ. Otuẹ ni mwẹ nọ de mu, igho mwẹ mẹ la o. Igho mwẹ mẹ, igho mwẹ mẹ kọ. Igho egbe mwẹ. U wa do miẹn mwẹ wẹ ya zighe school nọ mọ. Kẹghẹ ne wa dẹ wa ru kia, u rhie mẹ. U mwẹ wẹ na ya rre emọ ye school, ọ i mẹ gua yua. Ọ i mẹ wa school. U mwẹ wẹ na wa zighe school nọ mọ, u gie ọmwa ọta ye owa. Ẹ ni do ye ẹvbo school ya kpokpo ma vbe, do ya kpokpo ma na, mu mu osa gba wa gba, gba, gba wa ye kevbe idun. Wa miẹn obọ miẹn wẹ zẹ, ba mwẹ osa. La rhie igho mwẹ mẹ. Ha. A ma yi guẹ ru mwẹ emwi la ọ, a ma yi guẹ ru mwẹ emwi yeye. I vbe rre do rọ mwẹ rinmwian mwẹ. Igbafa rre ne ọ vbe rinmwian mwẹ. Ẹ o, a ma yi guẹ ru mwẹ emwi, rhie mẹ la, wa nu rhie mẹ. Ọsẹ ke nọ de. Ọsẹ ke nọ de ya rhie mẹ. Ya wa khin emwi nẹ. Ya wa khin emwi nẹ. Ọsẹ ke nọ de. Ẹ wa vbe kevbe ya zighe school ni. Ẹ o, ẹ ghi ya khuẹ na dọndẹ gbede ya rhie nuẹn. Ọ ma. Ya wo wo. La o. I gha sẹ evba sẹ ke nọ do, ba na miẹn igho ni rhie mẹ. Ẹ o, ku wẹ ke iwẹ ke ọdafọn, odọkpa i wa ya ya la. Ya rhie igho mwẹ mẹ, ne rhie igho mwẹ mẹ. Ya sẹ osẹ nọ, dọmọ na miẹn igho mwẹ rhie mẹ. Ọ miẹn nọ gualọ. Ọ ghi ya koko. Ẹ, iya mẹ nọ. Iya mẹ nọ. Igho na miẹn mwẹ okie eva, ọ ma rhie mẹ ne ọ zighe school ni rhie ẹre. Ọ ma rhie igho mwẹ mẹ. I vbe sẹ baba mwẹ ya bu sẹ. Ọ ma rhie mẹ, ọ ma rhie mẹ. Ẹ, iya si. Igho ni ya zighe school ni rhie, ọ ma rhie mẹ kẹdẹ ru a dee. Ẹ, iya si, ọ ma miẹn rhie mẹ nian. I ta lọ sẹ igbẹn ni gbegbe ni, ọ ma miẹn rhie mẹ. Ọ ni rhie mẹ, ọ ghi rhie vbe wẹ gho. Iya, iya, ẹ tosa gba ọgba iyeke. Ọ wa mẹ rhie na. Imẹ vbe bu iyeke na, imẹ ke ya miẹn irẹn gho. Iya, ẹ dẹ jọ, ẹ miẹn rhie nuẹn. Ọ ni rhie jọ yi. I ta lọ sẹ ba igbẹn ni gbegbe ni, ọ ma miẹn rhie mẹ, ọ ma miẹn igho ni ye mẹ la, la wa rhie igho mẹ. Ẹ ti tama mẹ ghi ye miẹn igho rhie mẹ rhunmwuda. School ni ẹ ti rhie jọ ni. Mẹ do ma miẹn igho ya fi rhie ye school. Ọ wẹ ne iran ya ru ẹwinna. Mẹ ma rhie ọghe imẹ jọ ye, mẹ ma rhie ọmọ ye school. Egbe wa rhie ọghe izigho. Ẹ ti tama mwẹ khian, ọ rhie ọghe mẹ, mẹ do ma rhie ọghe wẹ, mẹ imẹ. Ọ ma, ẹ ye khuẹ ikalẹ. Ọ rhie igho mẹ. Ọ zẹ lẹkẹ na rhie mẹ. Ọ zẹ lẹkẹ na rhie mẹ, ọ rhie mẹ gbe o. Ọ mẹ na rhie mẹ. Hẹ. Ai wa e. Ọ rhie mẹ o. Mẹ kọ fi ọmọ ye. Mẹ kọ fi ọmọ ye. Ọrọwa. Ye! Ye! Ọmwa dẹmwẹ wẹ o. Ye ba mwẹ. Ba mwẹ dia. Ebi ya die. Ọma. Ọmọ. Ọya ma. Kene vbe rugha, wẹ rugha rugha. Ọlọdia, ọlọdia sẹ. Ẹ, ite do vbe rugha. Wẹ rugha. Ẹ, ọlọdia sẹ. Ya sọ vbọ si yẹn vbe ota o. Ite do ta lẹ wẹ, ọvbokhan tiọn ma ẹ. Sẹ emwa na wẹ rugha. Ẹ, ọlọdia sẹ. Ọvbokhan te ya miẹn mwẹ, ọ ye baba. Ya sẹ ọre na wẹ ne a deba khuẹ, ya deba khuẹ ne a deba khuẹ, ya deba usi ọvbo ne a deba ẹdẹ nọkpa. Egbe ghi guọmwẹ ne ya lẹ olẹ rre vbe odẹ. Ẹ na wẹ te do ta nọ ma, wa nọ te guẹ vbe igue ọvbokhan tiọn ẹguọn. Ne ọ rhie igho mwẹ mẹ, rhunmwuda ma miẹn ọkpa ni guẹ ya ẹdẹ. Ne ọ la o. Ọre a khama ẹdẹ lata. Ma la ọre ugbẹn viẹ o. A ma wẹ ne ọ gu mwẹ rinmwian o. A ma ru ise ma. Wa ko. Osa, Osa wa gbọkẹ. Ọmọmọ vbe dian. A lele vbe ohia fẹ, u gha sa. Imẹ nọ ye nene igho ya o. Ẹzọ ya zighe school ọmọ. Ọ ya zighe school. Ẹhẹn. Wọ́n yóò wà lọ́ máa zighe school. Mẹ gbéra ọdẹ. Lama keke mẹ. Ọzọ ọlụ ma kàn. Ọ zighe school. Nene school ni emi a jọ ni, mẹ mi a jẹ hẹ. Mẹ a ma ya mi a ba ye school, Osa gba ọgba eke. Ai wa ẹwẹ. Wa zu wa yin wa na nọ. Wa ya gbe gbe ya. Wẹ jọ mẹ na. Ijo. Wẹ jọ mẹ na. Ijo. Wẹ a miẹn miẹn uwa e. Wẹ a miẹn ugbe ni wa na ẹgẹ ne uwa rre vbe egbe mwẹ rrọọ e. Wẹ uwa ye ugbo. Ẹ o je. Ẹ uwẹ biẹ nẹ nu do ya mwẹ gbugbo a. gbe ugbo. Ugbo ne mwẹ nẹ ijo. Mẹ di na ijo, mẹ jo ye ye. Mẹ jo ugbo. Ijo. Ubẹghe, ubẹghe kinu do. Ubẹghe kinu do. Ẹ ukpo uwẹ ye lele na. Ẹ ukpo uwẹ lele na. Ọ wa ma ne uwa. Erha uwa rre. Erha uwa rre. A na miẹn vbene uwa gie ẹghẹ sẹ na, wa ru wa do mu mẹ owa ria. Okhuo do ne ye gbe ovbi, ovbi ọkpa ya rọnmwẹ. Wa wa do mu ẹre rrie, wa ye ugbo. Kẹghe ni ẹdẹ bọdọ, ẹbọ hiẹn ọvbe vbe ẹkun uwa. Ẹbọ hiẹn ọvbe vbe ẹkun uwa. A gu ugbo, ẹdẹ na kpa ugbo. Gọgọ tẹmwẹ, a ghi ya je school. Ẹ ghi ya ne ọgọ ọye. Ọtẹn mwẹ. I, baba. Kọ. Dọmọ bo khian. Dọmọ. Iye ma je school. Egbe iran wẹ mẹ. Nene vbe school, ọ si okuo na. Erriọ iye wa ta wẹ, ne ima khian vbe ugbo, iye ẹghẹ ne iran ya keke ne iye de, ne ima do, iran do vba ma vbe odọ. Iran miẹn rrie ugbo. Ha? Wa do. Na nẹ, vbe iran ru ẹghẹ na, iran ma na je school. Ovbi iye mwẹ kpe guọ mwẹ. Erriọ school. Erriọ wẹ ne ima rrie ugbo. Iran miẹn ọse iran ọkpa vbe odaro, iran rre, iran do vba ma vbe odọ. I vbe miẹn ye ugbo. Sokpan ọkpa nọ rẹ na, ẹdẹ school vbe nọ. Ẹdẹ na je school nọ. Ẹ te nọ. Erriọ wẹ irẹn zẹ igho ne ọmọ okhuo, irẹn rhie ọmọ okhuo ye school. U tama vbe ọtẹn mwẹ, rhunmwuda wẹ eni gu tae na, a vbe zẹ igho ne ọmọ okhuo ya je school, iran vbe do gha yan ba owa, iran vbe do gha khian nọkhua vbe akhuẹ, rhunmwuda, owa ẹtẹ mwẹ igho, ọ na wẹ irẹn zẹ igho ne ivbi ọmọ okhuo. Mẹ zẹ ta, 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 egbe wẹ mẹ ne asẹ ka vbe unu. Mẹ vbe mẹ khian wẹ mọ ẹhẹ. Duwẹ, mẹ kpọ Osanobua, orhuan okhi. De wẹ a wa mudia khọe o. De wẹ a wa rre vbe ẹdẹ ọvbehe o, ne uwa dee. Ne u la mẹ khian vbe ivbi uwẹ. Vbene ọ ya ye na, ya rhunmwuda vbene ọ ye na, orhuan mwẹ nọ, ya rre, ya rre do miẹn, a i miẹn ọnii vbe guguan ẹvbo na ni vbe a rrie, ya rre do miẹn ibiẹka nọ khẹke ne iran wa je school, ọ khẹke ne iran wa je school, na miẹn wẹ, a vbe wẹ ọkpa vbe winna vbe Eko, ọkpa vbe winna vbe ẹvbo, ọ khẹke, ọ vbe gha oghọghọ nu, ọ gha oghọghọ nu, ọ vbe gha oghọghọ ni mẹ ne ọ tuẹn. E te oghọghọ ni mẹ. A na miẹn ghẹ a gbe gia viọ emọ a rrie Ẹdo nian. E somebody, a i wa bẹ somebody. Ọ ye gbe oro ọkpa kpa ru wẹ. Iran gua tie, iran gua gbẹn. Wẹ gha gu imẹ ni akitiko inu. Iran hẹn vbene uwẹ a ta. Ọ, i orhuan mwẹ. Iya, ẹdẹ a rhie ọmọ nẹ, iye, igue guan ẹre, ọ rrie. Ẹvbo na, ọ rrie. Ya do gue guan. Iya, ẹvbo rrie. Ya do gue guan, ọ. Khama uwi rrie, uwi ya dẹ gbe rre. Wọn kọ. Wẹ sẹ. Ibiẹka na wa kọ, ẹ? Wẹ sẹ. Okay. Ka winna do vba o. Ọma. Kọ. Ẹ o, je, uwẹ baba mu wẹ a? Uwẹ baba mu wẹ a? Wa hi họ. Ah, mẹ Osa ghi ma wa miẹn uwa. Rhunmwuda ọ i rhie unu ẹghẹ ne ọ khian viọ na nia. Ma ghi rhie. Erha mwẹ nọ, wẹ ye zigho nọ mọ okhuo. Ah, ah. Vbọzẹ? Ọ wẹ ne irẹn ma khuẹn niẹn. Erriọ ta. Ipa wa tọ ni. Ẹn. Ẹdẹdẹgbe, erha mwẹ vbe iye mwẹ ya khọn, ba mwẹ vbe ima. Ẹ ne kherhe. Erha mwẹ wọ khua ọmọ ọdọ nẹ, ọwọ ni ọkpa. Ẹghẹ ne ẹdẹ ara ki iye wa. Ẹ, no, brother. Orhiọn ya viẹ. Erha uwa rhie obọ ẹre, obọ te vbe sẹ erha uwa ẹsẹ ima. Ọ khẹke ne ọ vbe ẹtin zẹ ighẹ sukuru uwa. Rhunmwuda wẹ erha ima nian, kherhe kherhe ne ọ vbe miẹn, ọ vbe hia. A dobọ miẹn wẹ ẹ vbe gu ẹre vberriọ, ọ la ẹre, ọ vbe ya mu miẹn igho. I bẹghe ẹre, I bẹghe ẹre. Sokpan vbe erha uwa na wa do, erha uwa ne obọ wa vbe sẹ ọre nẹ, wẹ ya vbe rẹn wẹ ọ hia vbe ẹvbo na. Ẹ tobọ ma te sẹ ọre, ọ wa zẹ igho ne ọ mu okhuo nẹ ọkpa, ẹ ọ mwẹ ọghe, ọ miẹn eni ọdọ ne okhuo nẹ. Ọ rre evba, ọ rre evba ẹwẹ, uyinmwẹ a, a, ọ nẹ ẹgbẹ ni, ẹ, uwa ye. I gha gualọ ẹdẹ ne I do ya miẹn. Ah, ẹmwata. Wa miẹn erha mwẹ. So, ọ khẹke ne I gie ẹre wẹ, ọ mu okpia. Una gu emwi biẹ ọmwa, ọ khẹke ne iran zighe owa ebe nọ mu. Etisa, ọ wa ya sa yan. O ma gie ene na wẹ ma wẹ, o sa ke doctor. Ugbe ọkpa ni a gbe ma ẹvbo school, no, de ẹyẹn ta kere kere na. Uko no ya wẹ ya bẹghe. E teacher ize ya san gbima gbima, a da ta na kpali ye kere. Ọ ma ti ya ta na yin. Ọ ize gbe orisa. Ọ ize ya san gbime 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 gbime, ọ wu da. Ọ biẹ ni ma. Eri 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 eri. Ọ ba gha wẹ, vbene na miẹn wẹ, ma wo bi ma mu emu igho na. Ọ na wa rhie asan otọ wu ni. Ọ na wa ye kpa yan mwẹ. Ọ ize solo, ọ ize solo, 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 solo. Mẹ ne do lela to te desk. Ọ de wa sa te, ọ bi ye gbọ kpa wa ni ma eva. Erha vbe yọ gbe, erha vbe yọ gua, ẹ wa, akpakpa, ebo mẹ sọfa ba. Ohan je damọ, ohan je damọ. Uwa tama ẹvbo, ovbi Osa gẹdẹ kpataki, ẹ oke. Ovbi pensioner. Mẹ nọ, alazu, nọ ye wẹ kpigede. Mẹ, ọ ye bọ kpiri mẹ. Egbe nu wẹ tama, egbe be va, e gha viọ ni mẹ nodẹ. Ọ zẹ lọ mẹ, lọ mẹ, mẹ ghẹ ti yẹn fe, mẹ ne lela to te desk. Ọ zẹ mọ bọ, wẹ a do vba gu mẹ wu ye school nodẹ. Enọ ne wa wẹ, iran wa hia yo ghẹ na. So, ọ wa ye zaro. Wẹ ba wẹ ya khian na ba. Ọ wa zaro igbinna ni da wẹ na. Maybe a lẹsẹ kua yo dọ, wa gbe wọn ba mẹ. Wale ade. Avbe handout rẹ sẹ, ah? My son, my son, avbe handout rẹ sẹ, ah? Kuyo, kuyo. Baba. Ovbi mẹ wa kpe miẹn na, ọ ro okhuo ne ọ da biẹ. Ao, ẹdẹ ni ta. Baba, sẹ mi enu, enu ya sa. Ya sa. Enu ya sa, u ya ba. Ya, ya. Ovbi mẹ. Ti sa wa kpe miẹn na. Vbọzẹ emwi hia na te gbe ma? Vbọzẹ hia na gbe ma? Ima vbe ya sa. E o pensioner, ne mi wo ye ghẹ. Baba, ẹwẹ, ẹwẹ mu ri wọn, wọn ma ya sa. Ẹ wọ, ya, ya. I do miẹn wẹ. Ẹ gui o, emwi ne I do miẹn wẹ ba, I na rrie ugbo vbe ne dia. Ẹ na do dekun iwẹ ni kho vbe odẹ. Iran rrie ugbo, ẹghẹ ne a ya ye school. Ẹ i na nẹ iran wẹ, vbe uwa rrie, wa ma ye school. Iran na gu mwẹ guan wẹ, iran ma ye school, erha iran vbe iye iran wẹ iran zẹ igho ne school ne iran. Ighẹ iran zẹ igho mu ne school ne ọ mu okhuo. Ọ na wa kpama yi, ẹ na wẹ ma yayi, ya tobọ mwẹ sẹkẹ vbe uye. Wọn na ma gie eva mwẹ. A ma yan ẹre anu. I ma kha. I ma vbe wẹ, ẹghẹ ọkpa wẹ ne imẹ ye school. Erha iran wẹ irẹn zẹ igho ne iran. I zẹ hia vbene ẹtin mwẹ sẹ, egbe wọ mwẹ. Vbe iye mwẹ. Imẹ ghi ku ẹrinmwi ẹvbo hia. Ne ọ ra ovbi mẹ. Ne iran gu mwẹ rinmwian ẹn. Ne ọ la, ne iran gha ye school. I, ẹghẹ na na ye miẹn wẹ, ọmọ ya aro ẹ ye school. A ye miẹn ẹgbọ ni. I, ọmọ okhuo na na i wa kha na, wẹ, ọmọ okhuo na, wẹ iran na gele ye school. Iran te do mu emwi ne ọ khẹke, uyi ne ọ khẹke, ọ ru uwa egbe. Iran na gele ye school ni vbene ọ khẹke. Ẹ iran wa lele ore khian, wa khian, okay, vbene ọ vbe ye na nian, iran ma vbe ye iwinna. De iran ma vbe sẹtin rhie iran vbe ye, wa ma vbe rhie iran ye school. Da vbe wa ma ne iran ya ru ẹwinna. Ugbo ne iran wa gbe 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 gbe, iran ke a rọnmwẹ ọdọ. Ọ vbe emwi eso ne ọ ma ru, ọ ma ye owa ọdọ, ọ gha mwẹ oyi vbe owa ọdọ. Egbe vbene uwa ru ẹre na nian. Okhuo ọdọ ne iran gha vbe rọnmwẹ nian, ọ vbe ugbo wa gbe na suẹn ugbo. Ẹ ma vberriọ nian, vbene uwẹ ne okhuo ba vbe ye. U vbe gualọ kodẹ kodẹ, u ma mẹ sẹtin viọ iran eva. Ọkpa ẹkan u vbe ya, u vbe gualọ kodẹ kodẹ, ne uwa ya miẹn wẹẹ, u vbe khuakhua ọkpa ye school ni. Ẹ ma miẹn wẹ iran ma yo, mẹ ma wa do vba nene erha uwa vbe owa nian. Iran vbe gu ẹre guan. Ẹmwẹ wẹ dia khẹ wẹ ne ọ maa. Ọghe ne uwẹ ka taba. Ẹ okhuo na wa ke igho ye obọ wẹ miẹn, ya ya lu wọn mwẹ, ọ vbe miẹn vbe khekhe yi. Ẹ okhuo wẹ. Ẹ wẹ vbe miẹn ne ọ wu, ọ ma vbe fi ẹre idẹ. Ẹ wẹ ne I vbe ta na, ọ wẹ ukpo ne ọ deghẹ iran mu iran ye iwinna, ẹ i ma i vbe ye na. Ọghe school ne ọ rre wa wa bọ ni wa. I dẹdẹ ta ẹre eke ne ọ ye. I khian kpa nian, ne I ya khama oghian mwẹ ghẹghẹ vbene owa mwẹ ye. Ẹ i de fuẹn na. Vbene ọ vbe ye ni, ọdafẹn vbe tie wa rhie evbare ne ẹvbo ota wa na vbe la bed nẹ, uwẹ ko tie ẹre. Mọ ni do tọ, ẹ na vbe mẹ. Ọghọ ni nọ rrọọ. I wẹ mẹ khian ya wo nian wẹ ghe vbene ọghe odọ nọ rrọọ. I mẹ zẹ wẹ gbe wẹ mẹ nẹ, ne I do a ta ma. Ne iran hia do viọ ọgbẹkọ wẹ ghe vbene ọ ye. Ẹ wẹ. Obesi ne ọ kaka na. Avbe ne ọ kaka na. Te wẹ, vbene na ye na. Agbọn na ya gbe, wẹ mẹ lata na. Hey! Wa lare. Wa gẹ diẹn ri, ogbokpo ẹmwẹ ne ọ tu wa na. La. Ọ wẹ vbọ, wẹ zẹ egbe. Vbene a na miẹn wẹ, wa je school vbe ẹvbo na. Ọ ma jọ wẹ ebe. I te wa ho ni wa mu la wẹ re. Wẹ ke rẹn wẹ biẹ ne okpia nọ gidigbi. Okpia? Brother, wẹ wẹ ta gbe. Wẹ ke wẹ biẹ ne okpia nọ, ọ mu okpia nọ gidigbi. Ọ ma gbọn tie wẹ. Iyobọ vbe unu ma Jesu. Ma wẹ na re. Wẹ na ke na do kpọn. Ẹ na ve na ma se na da. Otoja. Ya kpa. Wa lare, lare. De nọ de ma, ko mẹ mu mẹ kere. Wo, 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 wo. Wo gia nu ẹ. Uwa mẹ wẹ na. I, dọnu wẹ ya ghe mẹ yi. Wa iso wa unu ne ju ẹghe. Uwẹ dọ na tie ẹki. Ya gba mu ẹ. Ọ vbe zẹ vberriọ, ọ vbe manage wẹ. Ẹwẹ, ẹwẹ, ma na. Otoja. I ma blame iran wẹ, I blame. Ọ manage wẹ, I le da. Ina tie. Wa o wa. Ẹwẹ, ẹwẹ, ma na. Otoja. I ma blame iran wẹ, I blame. Ọ manage wẹ, I le da. Ina tie. Wa o wa. Wa do emi oji, emi ẹlẹ afiọ. Wẹ gha o. A ghi ju ẹ. Wa mo bi ju ẹ. Amu. Ee, amen. Amen, sẹ si ọfọ. Koyọ. Ee, sako ọmọ koyọ ni. Eru wa vbo? Ya yo khian ma. Normal nọ. Ma ke school de vbe Niger nọ na. Ma ke school de vbe Niger, ma na bẹghe avbe team avbe odẹ, ẹ ye wẹ. Ewe ma de. Ma miẹn iran vbe ma ke school de, ma na gha nẹ iran wẹ a. Ọ i ru ẹghẹ ne ọ khian de na, ma ma ghi miẹn iran vbe school. Iran ke gua egbe ma vuọn. Wẹ, baba wẹ, irẹn ghi sẹtin zẹ igho ne iran ghe ọmọ okhuo iran. Igho na zẹ ne ọmọ okhuo wẹ ka mu ẹre ya. Ah. Ẹmwẹ ne I khama na, wa ma i khama baba wẹ, ẹ i vberriọ ọghe, a gha zẹ igho ne okpia, a na zẹ igho ne okhuo, ọmọ ọmọ. Iran wẹ iran te ya, iran vbe miẹn wẹ na wẹ, ẹ o, ọ khẹke ma tu ma do khama, rhunmwuda wẹ, school ọkpa ma ye. Iran, ẹre ne iran, ọtẹn nọ gbele ebe. Baba, iran ye a gbe. I na wẹ, vbene ẹgbẹe rere ne iran mwẹ ni. Ẹ i na wa gie wa, iwi wa vberriọ. Hẹ o, o te wa hia. Erere iran wa gele tin. Erere avbe a tin nọ vbe egbe erere ne u na ya gbe ugbo. Erriọ wa vbe a tin nọ vbe ugbo. Wa ye egbe erere ni gu yan yan vbe yan omi. Ra ẹzẹ kun kpọlọ, u na ye gberre ne ọtẹn unu ni guẹ. Banbanbanban, iyan ni gha biẹ, ọ ye vbe gie owa. Wa vbe ya gbe iga yi, ẹsẹ uki iran vbe afuẹ. Ahan. Ọtẹn mwẹ, emwi ne ọ wa mobọ si ẹe, ne ọ te rẹn wẹ iran wa hẹn emwi. Sokpan ọkpa nọ, emwi ne ọ sunu vbe evba, wa zẹ igho ne ọ mu okhuo vbe ẹvbo ebe, u rhie ẹre rua. Baba, wa vbe ota vberriọ. U rhie ẹre rua, odẹ ẹvbo, vbene ọ tuẹn ye na nian, mẹ gu erha uwẹ gu ne ọ na kpolo igho ye ẹmwẹ ọnrẹn. Ah, ah. Ọ na do wẹ ebe ladian ban. A do miẹn wẹ ọ do wẹ doctor ghi ru, lawyer ghi ru, kemwikemwi ne ọ rhirhi mu aro da vbe school ne ọ tie. Vbene irẹn ye na nian, a ghi khuẹn ne miẹn ẹgbẹe ima, a sẹ owa ta. Eni erha ima nọkhua ni ra, eni erha irẹn ne ọ wa biẹ ighẹ Osagiẹdẹ. Ẹwẹ ni, ọ wẹ irẹn ọghe Doctor Mrs Osatuanmwẹ Umaogie. Eni ọtẹn mwẹ ghi rre evba nian, eni erha ima ghi rre evba, ọ la ẹgbọ vbe nẹ. Vbene uwẹ ye na nian, wẹ na wa ye school ban, kebe kebe ne u tie. Amẹ ne a wọn, eni erha ima mẹ i lele, u rhie eni erha ke evba ghẹ Osagiẹdẹ. A wa ya tọn mu khian. Ẹ ne ovbi mwẹ ghẹ, ẹmwẹ ne uwa do ta na wa te hia, sokpan ọkpa ne u gu ọta, ẹ ọvbokhan ta. Ọ gha te iye, a i die ẹre ruẹ. Wa te gu ọta. Baba ghẹ, ọghe ne uwẹ tama wẹ, ọmwa dọn nẹ, eni erha do wi, eni erha tin wi. Ke ne iran wa ke eni erha, e ya khian kugbe. Ẹ ti fi eni erha fua. Ọvbokhan khọ gbe. Vbe ọghọ ni vbọ, baba, ma hẹn ẹmwẹ ne I ta ni. Vbene ọtẹn mwẹ vbe ta ban, ẹhẹn, a vbe miẹn ogbẹso wẹ a fi eni okhuo werriẹ, ọ do gha khuẹn ne eni ọdafẹn ọnrẹn. Ẹhẹn, ọ ma ye de vberriọ, ne ọmọ, ọ wa ye vbe nọ. Ẹ nọ. Ẹhẹn, ẹgbẹe nọ na, ọmọ dọ ẹ ti do miẹn uwẹ ọmọ. Ọ khẹke ovbe la sẹ vbe ni te, sokpan ọkpa nọ, vbene u ta na, baba, dobọ ẹre ọ ma họn nẹ, a wan sẹ rhie gualọ emwi. Ọni ọ mẹ wẹn ruẹ khin vbọ. Owẹ sẹ. Owẹ sẹ o. Wa wẹrẹ uwa do. A wan sẹ rhie gualọ emwi. Ẹ ya wẹ mẹ wẹn. Amẹ koyọ ni, koyọ. Yo. Ya osa gba uwa ọgba iyeke. Ọ kpale business school wa. A rre do rhie iga ima ma sa rhie werriẹ ma. A zẹ iye school. Wẹ wa si wan dee, ọ wẹ ra emwi a? Vbọ ya, vbọ zẹ wẹ tẹ mẹ? I wa bẹghe oghọghọ gha ruẹ. Wẹ, ẹ ọni da, ẹ ọni da mẹ ọni da. I nọkpa wa ni wẹ, I te nọ, I te ba rọ, ọ si. I wa wẹ vbe na, ọ ya wa bẹghe wẹ ne wa sẹ nẹ. Ya ghe mẹ. Ẹ vbene uwẹ sẹ na. Wẹ ne sodọ a. Wẹ ghi bata ne ọ rre uwẹ wẹ. Wẹ ne ọ ma mẹ tie ekhue gbe uwẹ fo. Mẹ, rororo, uwa ma muẹn, orhirhi ma gbe kuọ wẹ, wẹ vba ghi mẹ lẹga. Wẹ imẹ, uwa na gu wẹ mu imẹ mudia, wẹ uwẹ hia do a zẹ imose, wa mu la. Emwi vbo? Rhie ọvbokhan ne u mu hia. Wẹ ma de ẹghẹ vberriọ. Ovbi capital mẹ khin. Doghe igho nọ rọ wa nọ, igho wa gu imẹ. Igho wa igho kpu wẹ wan. E capital gele nọ, iran gele ka viẹ kuẹ. Wa vbe ghẹ ghe wu isi gẹdẹgbu, uwa ma mu uwa rhirhi ma gbe kuọ wẹ, u na mu imẹ mudia, u na vbe ya unu wẹ ya kpa mi sika kuọ mwẹ wẹ, uwẹ mwẹ. Eva, eva, eva. Tuma ọ khian vberriọ na. Ẹhẹn, ẹmwẹ da nọ kunu wẹ ladian wẹ ne u khian. Vbe ọ je rhunmwuda ne ọ gba bẹ, u isi gẹdẹgbu. Ọ ma mu orhirhi ma gbe kuọ wẹ, u na wu imẹ rororo. Ọ wẹ ma de, uwẹ khian vbe do a gu mwẹ guan. Ọ emwi muẹn. U ma i bata wẹ. Wẹ ma de. A na na gẹdẹgbu na ta ẹmwata. Te uwẹ mose gbe avbe ẹvbo na. Ibi a zẹ wẹ sẹ ẹnu aghọghọ, ovbi e capital ne egbe ọkhọ. Erriọ nọ, e capital nọ ka viẹ kuẹ, ghe ọ die, u na dẹlẹgbe danmwẹ, u na mu mwẹ mudia, u gha miẹn emwi ne a wẹ. I, wẹ vbe gbe o. Ẹ ni sẹsẹ ye ho nuẹn. obi ne ọ ma rẹn egbe. Wẹ ma dee, wẹ ma dee. Mẹ, wẹ ne ma sẹtin ghe school na. Ọ wa ma, afianma rrọọ. Iye uwa ne imẹ ya rhie igho nian, ọ ma rhie igho gu mwẹ. Ọ wẹ iran rhie gu mwẹ wẹ usẹki ọkpa ne ọ gbe. Usẹki eha ye na. Iye uwa ma rhie igho gu mwẹ. Ẹ school wa ke dee na ni. I vbe khian vbe wa, wẹ sẹ mama wa. I vbe mwẹ rre owa, I ma miẹn igho rhie ne iran ne iran ya rrie school. La ọ gha rre, tama ẹre wẹ te sẹ evba, wẹ ne ọ la oghogho ne ọ si ẹzọ, ne ọ rhie igho mwẹ gbe. Baba wo. Eno si eve yi mẹ gbe wẹ, ne u do wa, ẹ baba ma ya wo Osa gbanagbanre. Iye kiro gu iran do gie owa na. Ọ wẹ iran gi ma ọ ne iran rhọda ọla wẹ iran leke ladian. Okay, yi ma ru. Ẹ o, ẹ o, dele baba ni o do kiro sa, ni o gbe o na so ni ba o. Mẹ nọ, brother. Ne u do wa wa zigho nena. Nọ zẹ ma so, ma so, ma so pọkpa. Wa zẹ na wa fi gu jọ, mẹ fi gu jọ a. Hẹ. Baba. Ẹ o, ghe mi agbọn sunu. Ẹ na ke mi ọna wọ wa sa. Egbe wa wọ mi. Ẹ na nọ aye ya wẹ ri yo kiro mi a kere wa. I o, o wa wẹ, ọ wẹ yo kiro sa. Ẹ si egbe khẹ ne ọ wẹ Osa ghẹ ọ mẹ kpa dọ, dọ gele, ọ gele giẹn vbe guan. Iran vbe ba, ohan gie tẹ mwẹ, iran giẹn vbe. Ẹ o, brother, ọni ọkpa nọ. Lare wẹ ehọn vbe ẹvbo na dẹ wẹ, a mu ọmwa sa, a ma na miẹn igho ya sa, iran do giẹn ọwa sẹ. Ibẹghe ni. Wa rhie ẹtin ne baba nọ ya wọ sa lele ẹvbo na khian. Wa rhie ẹtin nẹ, baba ya ke wa yu ọrhu ni wẹ o. Uwa, wa do ago wa. Ẹ o, wọ, wọ, gbẹna ni yo kiro. De yo kiro ni, de ọkọ nọ gele yẹ de gbẹ nọ. Vbene ọ rre ne emwa ne ọ wọn sa rre owa. De ne ọ si talọ ye egbe. Ẹ yo owa, ne ọ si egbe kọ jẹ ne ọ miẹn. Ẹ o, ne uwẹ na so na gbo, vbene a ghe caterpillar nẹ, ne ọ rhia ye gbo. Enene yo kiro nọ do aso emwa na nọ sobọ sọ wẹ. Iyẹn zẹ nene igho ni vbiẹ. Iyẹn nene igho buan, ẹ zẹ ni vbiẹ, ẹ nọ wọta. Uduwa gbọna ya wọta. Ẹ yi be ma. Uduwa wa nọ, ibẹghe nẹ. Baba ya ki wa yọrọ o. Wẹ, wẹ, wẹ to gbẹdọ kpana. Nene igho wẹ be ba yo sẹ wẹ. Gunmẹ kene no papa sẹ mẹ. La wẹ la wa. Baba ya ghi wa yọrọ si wẹ ma Jesu kú o. Mẹ ma jọ wa ya wa ghe ni a. Ẹ wẹ ne u la owa, a sọ ni kpatẹ do ji wẹ ogie ma. Nudu wa, nudu wa, nudu wa, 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 ya na. Nudu wa, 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 ya. Ẹ, baba ya ghi wa yọrọ o. Iwẹ ne Jesu kú mẹ ma jọ pupa fian ni mẹ wọ o. Ẹ. Ee, Usedian. Koyọ, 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 koyọ. Ẹ wo, iran khama mwẹ, iran khama mwẹ. Iran Usedian. Ọtẹn khama mwẹ. Sokpan ọ ma khama mwẹ vbe urhu eba o. Ọ na wẹ te uwa vbe Usedian. I ya ye ne ọ ma nọ. Emwi ibiẹka na, e good dọlọ Usedian. I rre vbe Ẹdo, iran ma ye Ẹdo school nọ, iran ma ye school. Iran ma ye. Vbe ọ ghi ru ne iran ma na ye school, ọ wẹ ne iran rrie ugbo. I wẹ iran ya tie ebe vbe odọ. Ọ ya mwẹ wẹ a dẹgbe rre, I ya rre orhuanmwẹ. Ẹ nọ. Kọ. Ọtẹn ọmọ wa rhọmọ ma wẹ ghẹ ẹmwẹ ne I ta ye otọ. Ọ ma tọ ni ma mwẹ. Wẹ imẹ wẹ imẹ zẹ igho ne eni ikhuo. Igho ne ọ zẹ ne ọmọ okhuo, a rhie ẹre wa. Ẹgbẹe ọghe ọ ya koko. You know, hey. Ne I tama ruẹ, u ma gha miẹn okhuo ne ọ gha ye school fo nẹ, ọ do gha re president, ọ do gha kha yan ima hia. A miẹn, sokpan vbene ẹvbo ima na ye Nigeria. Wẹ di vbo ọ suẹn. Ẹ, Nigeria, okhuo a mẹ ọ lọghọ ke mu president vbe ẹvbo ima na. Emwi ne ọ ni tama ọ rhuanmwẹ. Dado mwẹ vbene ọ ya gba ọghe owa ẹre, dado mwẹ vbene ọ ya yin ẹvbo owa ẹre. Vbe ọ ghi mẹ vbọ, ọ wa lọghọ, ọ wa lọghọ. Ivbi ne I ta ẹre iwe emwi nọ, izigho ne emwi ikhuo. Orhuọnmwẹ, dọghọ ni nọ na rhie ayọn nuẹn ne u da ghẹ, ne iran rhie ayọn. Ẹ, rhunmwuda ayọn gu rre. Igho ya wẹ rre. Zẹvbe orhuanmwẹ ne u khin, I ya do ru, ne I gu ẹre guan, ne u viọ emọ na, ne u viọ ye school. Wa orhuọnmwẹ Osanobua khian. Ẹdẹ ya rhie ọmọ nuẹn. Wa rhie ọmọ mẹ, ẹdagbọn mwẹ rhie ra. Wa rhie ọmọ nuẹn, ọmọ ẹghẹ rhie ọmwa nọ. Dono na, ne ọ ye ọmọ ne ọmwa gha rhie ọmwa, Osanobua ẹre nua. Di ye Osanobua, ọmọ rhie nuẹn. Ọmọ rhie mẹ. Ẹhẹn. Ọmọ rhie mẹ. Do na ghe wẹ ọmọ ne u rhie mẹ ghe ọnii wa vbe do ya kpe. Wa do rhie ovbi uwa. Rhunmwuda, vbe ọ ghi biẹ ki biẹ guan. Jaki vbe guan. Orhuọnmwẹ, la wo wo. Ọmọ ẹkhọmọ ma vbene I ya yin ẹvbo uwa mwẹ. Gba vbene ọmọ do ya khama mwẹ wẹ u rhie ọmọ mẹ, u rhie ọmọ mẹ, ne I fiẹ, ne I ta vbe orhiọn werriẹ nọ, ọ zẹ kpẹ vbe agan mwẹ wa rrie owa. Egbe a wo mwẹ nẹ. Uwẹ kpa si mẹ a re. Uwẹ si. Wo do nẹ mwẹ. Arọ nẹ. Ẹnẹkẹrẹ. Okhian ma vbe iye mwẹ ghẹ. Wẹ sẹ kpọn sọ abọ. Ọni uni wa họn vbọ. Okhian ma bẹtẹ ẹre ma vberriọ. Vbe iye mwẹ ghẹ. Ọ vbe khian yin vbe ẹvbo. Akpema yọ. Ẹ te iran kpema mẹ, iwinna uwẹ. Vbene iran wa ya na wẹ khian vbe ẹvbo na. Vbene iran wa la ọwọ na, ee, ọ tuẹn o. Iran wa la ọwọ na, ee, ọ tuẹn o. Iran wa la ọwọ na. Ne ọ i da mwẹ sẹ, iyoko na ne ọ rre uwu odọ ọghe Ogiazẹ dan ni ne ọ ye uwu biẹ evuato. Iyokiro. Iyokiro. Ya mọmọ igho. I vbe miẹn ke rhia oyi, a wa la ẹvbo erha mwẹ. Ẹ i na wẹ ne I bu wẹ a dee, vbọ sunu? U mu emọ ya fẹfẹ, u fi iran ye school. U mọmọ mwa, u mọmọ mwa, u mọmọ mwa, u mọmọ mwa, ọ na vbe mọmọ ghe Iyokiro, ọnii ọ ghi di mẹ sẹ. U ya ne emọ ya ye owa ebe nọkhua. Emọ na ya fẹfẹ ni ghi ye owa ebe nọkhua, ne a vbe gbe ọmwa ba ẹre wẹ, ne eso wẹ winna vbọ. Ẹ na wẹ ne iran dee. Emọ ya wa ye sukuu. Ọ khẹke ne u te vbe rhie, ne u viọ iran die owa, I na wẹ ne iran dee ne I do tama ruẹ. Ne u viọ iran die owa. Ne eso sẹ owa ebe ra vbọ. Ne u viọ eso ne iran ru iwinna. Wẹ wa mẹ te wa mọmọ igho, mọmọ igho, mọmọ igho, mọmọ igho ne a ya gba ọghe emọ na. Wa wa ya sẹ owa ebe ni khua na. Ọna bu gbe vbe iye mwẹ. Ọ ya ne iran dee ne I do khama ruẹ, ne u la ọghọghọ, ne u viọ iran die owa. De ne I kẹ ya, ne iran ru iwinna. Ọ ya ne iran dee, ọna bu gbe, Italẹ vbe bu gbe. Lahọ, ẹrhu da rre vbe iye mwẹ. Uwẹ sẹ, ovbi iye mwẹ. Wa tọ. Ehia fẹ ne uwa ta, ehia fẹ te hia la class. Vbene uwẹ ya ta na nian wẹ, iran na mwẹ khian. U na mwẹ ne iran na mwẹ na nian. A wi gba ọghe emọ, ẹre nọ. I ghi miẹn kherhe aro ye. Iran ya ye school, ẹre nọ. A ya ye owo ede ni gua. Iran vbe khama wẹ ihua vbe rẹ. A wa vbe rẹ vbe gbe ima. Iran vbe khama wẹ iya ha ya. A vbe ra vbe gbe ima. Wa tọ. Ebi eva ni gha la ẹn vbọ, ni kẹ emwi kẹkan, ẹre nọ. Rhunmwuda wẹ, emọ ghi mẹ ni, vbene mẹ biẹ, erha uwẹ vbe biẹ. Ẹmwata nọ. Vbene mẹ gba ọghe iran khian wẹ, sukuu iran ye sukuu, sukuu iran ye sukuu. Erriọ kẹkẹ ne ọ gha ye. Rhunmwuda wẹ, de mẹ na rhie okhuo ra, I na biẹ nẹ, emọ ni hia fẹ na ku khian vbe adesẹ ori, wẹ rẹn vbe dekun iran. Wẹ rre ọkpa vbe usun ne ọ rre khọn wẹ, a, ya rhie iruẹ wa ye yanghan, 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 a sẹtin biẹ, a wa hẹ wẹ vbọ, u ma sẹtin koko iran, irẹn wa ẹvbo tama mwẹ. Wẹ na vbe miẹn wẹ, I vbe sẹtin a, I koko iran vbe khian, iran na owa ebe ne ọ yo, iran ye khian. A ma khẹke na ghi ya ta lọ yọ, vbe mẹ na mọmọ na nian. I gha ha, ẹ i tama iran. Erriọ khẹke ne ọ gha ye. Wẹ gha mẹ te wa mọ bi igho lele ya nu, a wa ya tọ ne mọ vbe uwu ebe. Ovbi iye, ẹ na nian nian gbe. Igho ni mwẹ vbe ẹdẹ ne ẹdẹrriọ I do zẹ nuẹn na. Imẹ rre do bu uwẹ ọde, u gha rrie urhie, u ma rrie ẹwẹ. U miẹn ọna vbe akhuẹ, u miẹn ọna ẹre iyakhuẹ, u miẹn ọna ẹre ẹdẹ ne ọ kẹre. Emeri emọ ni a ma finish school. Dobọ ne uwẹ khẹ dẹgbe gberra ghe emwi na khẹ na mu nuẹn ne uwa dẹgbe ya train iran. Ọ sẹ na wẹ ne uwa dee. Ne u viọ a die owa ne iran do wẹ ẹwinna, ude ne a mẹ ti bu wẹ, bu wẹ na. U gha rrie urhie, u ma vbe rrie ẹwẹ, ne ọ na do gua, wa kpẹ nẹ. Ẹ de wa ga o. Ẹwẹ ni do tọ wẹ. U ma bu yọ. Ẹ o, ikpagbe nẹ, iwẹ ni wa vbe bu wẹ ọde na, ne u lahọ. Viọ iran die, viọ iran die owa, ne eso do wẹ ẹwinna vbọ. De eva nọ ne ọ rre school. Ne a do miẹn wẹ okiekie gha rre, ovbe na na wẹ, ne erha na wẹ ni rri na. Ne uwẹ do ya wu fua, mọmọ ne erha ni rri. Ne a do miẹn ghi seka wẹ, ne uwẹ do ya wu ba mwẹ igho. Okiekie gha rre, emwa ni ma sẹ usẹ ye mọmọ. Ne iran do rhie ẹre. Ona bugbe, ọ ya mwẹ a de uze. Iran do kha, uwẹ sọtẹn mwẹ. Lahọ. La wo wo. Ne ọ ma ye sukuu ọ wẹ winna. Avbe ẹvbo okhuo lọghọ gbe. Iran sẹ owa o. Wa khian, uwẹ sẹ. Eni wa khian. Iran miẹn a ghi wa. Ọgẹdẹ ma kọ miẹn okhuo ọdia gbọdọ. No, I ma vbe mu imoto rre, I ma mu emwi ne ọ kpara, ma vbe tie mu ọgẹdẹ. Uwẹ ni wẹ I wa do bu wẹ ọde. Iye mwẹ khian zẹ kpẹ o. Ọ ma o, wẹ iran do o. Ẹ ta ku o. Ẹmwẹ kherhe ne ọ wa họn, oghe. Ọ ghi, ọ ghi tua sẹ uwa, ọ wa tua sẹ uwẹ. Ọ yi ghe gba vbe mọ, ọ yi ghe gba vbe mọ. Ovbi wẹ wẹ mu arhiẹ vbe ne dia. Iwo mu ma họn. Igho hẹrhẹ wẹ zẹ nẹ. Igho wẹ ya mọ ọkhan ne arhiẹ vbe. A na gha rhie imẹ ne iran ya ye school. Iran ye ne school ladian. Wẹ na kẹ ma tẹ mu, u na ma rhie kẹsẹ. Ma dẹghe, ọkpa emwi họn, ẹ i wẹ vbe khin. Ma dẹghe, uwẹ ghi deba ya gie mẹ vbe khian, ẹ i ni ya khin. Owẹ ne ọ ka ru, u mu arhiẹ vbe obọ. Ne ukpo bieva, u mu arhiẹ vbe obọ. Ne ukpo biha, u mu arhiẹ vbe obọ. Wẹ ihe ikha nian, wẹ ne I viọ mwẹ ya ke school a dee. Ne iran do gha wẹ mechanic, ne eso gha wẹ panel beater, rhunmwuda wẹ imoto fo uwa. Ne iran do gha dọlọ imoto yi, ne iran gha ya kpileke hiọ imoto, ya kpileke hiọ otọ khian, ne iran gha kiri ototọ imoto wẹ. Ne kẹ gha gbọnrẹn yi iran o. Nene igho ne uwẹ ya mu iran ye ẹvbo ebo ni ghi vbe uwẹ ni, wẹ na ya wẹ, ah, ovbi ọtẹn mwẹ, lahọ, nene uwẹ na, do rhie igho na, ne u ya viọ iran rrie school. Mẹ gha mọ igho ra, mẹ gha mọ igho. A wa te mwẹ ma ọnii, wa rhie a de fẹ, wẹ wa mẹ ye, ẹho ọkpa ni nọ bun kua vbọ. Ọtẹn mwẹ vbene ọ bọ sẹ ẹre sẹ, ọ mẹ ne wẹ a tẹn, mẹ fọ bọdo, ọ wẹ baba ẹre na khin, ne a ye mẹ wẹ ọdọ a ye vberriọ, ọmọ ọkpa ẹre nuẹn. Nene! Sa nene! Ni ọkhan na rrie owa. Amen. Pato, ọni ẹmwẹ wẹ. Ni ma le ko akpanisi. Iye. Erha uwa o. Erha uwa ladian sin. Ọ wẹ, irẹn khian sẹ odẹ ọghọ diọn wu. Irẹn vbe le evba ni vbe sẹ odẹ ọghọ nọ khian rhie igho nii. So, vbe mẹ wa ya khama ẹre ne ọ sẹ wẹ ọ rhie sukuru ma, ma ya rrie sukuru. Mẹ wa la vbe ọmọ ẹmwẹ la wa. Eni igho khian ya gualọ na. Ọ rhie ne uwa. Ẹnọ gualọ. Ah, je wẹ, ẹnọ gualọ rhie, ẹnọ gualọ rhie. Oi, ẹnọ rhie rre, ọ ma gbe wọn vbe agbọn na, I wa rre na. Ah! Ẹ teacher ma, ma kẹkan ye, ẹtin ne ọ guẹ. Ọ ma sa Igodukhun, ọ ye ni so asiẹn kan. Ẹtin ne ọ guẹ. Ọ kpọ ma rhie ke. I, wa ghe ne ọ gha gbe ya class ẹre odẹ. Ọ sẹ wa gbe ya, gbe ya, gbe ya. Wẹ ne ọ ma ya sa fian, ma fian wẹ. Ọ ye wa mu obọ Igodukhun, ọ ye ni so asiẹn. Ọ i mu ẹdẹ, nene ọkọ wẹ wa fẹdẹ. Ọ sa wa mudia nẹ. Ọ ya wa rhie ye table. Vbene cha mu ẹtin dede ne ọ te do mu yan vbe. Ọ ma mẹ table, table wa vava. Ẹ ta. Ma ni ke ne ọ ma ya sa, wa wọ fọ ne ọ ma ru ma. Mẹ de wa nọ dẹ, ẹ wẹ fẹ ne mẹ la si ẹ. Ẹ na mẹ bẹghe vbe school nọ. Ẹ na nọ wẹ dẹ wẹ wa fọ wa ma ru, wẹ mu du wo fẹ ne uwa la dẹ. Ere gẹ ide otu ayọ na fẹ. Ẹ na ta kere ye, nọ ri igho rre. Ọ rhie rre o, igho nọ wu ye school o, ọ rhie rre o. A te dọnmwẹ o. Ne uwu yo fi ekhọe werriẹ. Ọ vbe di nọ khin wọn. Ọ ghe ivbo ni khuo. Lahọ vbo. Emwi ibiẹka na ne uwu izigho na, I khian gu ẹre guan. Ne u lahọ, lahọ vbo. Wẹ yo fi ekhọe werriẹ, ne u lahọ, ye egbe iran. Rhunmwuda, ọmọ a gele ye owa ebe, ọ na rẹn egbe. Ọ ma gbe. Ọni iran vbe rẹn egbe ne iran na gele rọnmwẹ odesi. Ọ miẹn wẹ imẹ vberriọ. Na ghọghọ ọdafẹn mwẹ ne ọdafẹn mwẹ. Wẹ yo fi ekhọe werriẹ. Abọ ne uwẹ la ghe ni. Deghẹ na miẹn wẹ imẹ lu igho rẹn ye school nẹ, ye owẹ ebe nọkhua university vbe ya, ọ do ya rọnmwẹ ole Morocco ra ọdọ ne ọ ma ne egbe. A ghi yan igho ne ọ wi ẹghẹ mwẹ, vbene I ma koko ke igho mwẹ ye otọ na, I deghẹ I khian ọmọ ẹko ya rri evbare, ne ya lu ẹre ye ọmọ okhuo. Elu igho ne mi khin. Deghẹ ọnu inian mwẹ, ẹ khian gba. I fi ẹre werriẹ, vbene I ta vbe owiẹ, erriọ ye vbe avan, vbene I ta vbe avan, erriọ ye vbe ota. Wa ghẹ mọ mu wẹ diguẹ, deghẹ uwẹ ghi yan diguẹ, ọre vbene ọ khian vbe ya sẹ ọdiọn wẹ. Ọ ni wẹ wa tama imẹ, nẹ mwẹ, iye erriọ vbe miẹn ọmwa. Ikhuo na wegbe azẹn, iyeke azẹn, ọ na zẹ. Ọdafẹn mwẹ na, iyeke azẹn, ọ na zẹ. Ọdọ tẹn mwẹ. Ah. Atẹrẹ o. Ọmọ, ọmọ ya. Ọ. Mẹ sẹ owa nẹ dia, imẹ rẹ gha tama imẹ wẹ, u te sẹ evba, u te do nẹ mwẹ vbe ma mẹ te zẹ egbe vbe mwẹ. Ighẹ ugbẹn na nian, I na wẹ, u ghẹ ko biẹke a dee vbe do vbe uwa vbe ugie, mẹ ma emwi ne ọ ya wẹ isodọ, wẹ kẹkpa vbe uwa ne do a miẹn o. Ọ ya mwẹ a dee. Ire mu gbogbo mwẹ bẹghe odẹ a. Ẹghẹ ne a vbe ya wẹ vbe ugbo, ọ siẹ. I gele sẹ obọ. Na wẹ ne I do miẹn odẹ ẹmwẹ ọtuẹn. Ne ọ ma nọ. Ẹ, ne ọ ma nọ. Ne ọ ma nọ. Okay. Ẹ, so, I na wẹ ne I gu wẹ guan. Ne u la, u vbe rinmwian ọtuẹn. Ne ọ gu iran zighe school ne ibiẹka na, ibiẹka na wa rre owa nẹ, iran ye school. Ẹmwata. I sẹ zighe school egbe wẹ mẹ nẹ. Iye. Otako nọ, ẹ ghi fian mẹ, ọ wẹ rhunmwuda ne I ya zigho ne emọ. Ẹ ghi fian otako mẹ, wẹ okhuo mwẹ gho, egbe kpare, vbe ọnii vbe ẹ i na miẹn igho ni khian lo. Ẹ i na, ọ ya mwẹ ya sẹ ọdọ wẹ wẹ, ne u la vbe uwu do gu mwẹ gu ẹre guan. Dunu ni a vbe ya tọ na yi. Larre o, uwẹ wẹ na ho uwẹ vbe ya mọmọ igho le na mọmọ liri. Ne ọ vbe do vbe ya rhie uwẹ ye school gbe vbene ovbi iye mwẹ vbe do ọghẹ. Aro wi mẹ. Igho guẹ, ọ ma nọ zẹ kẹkan. Ẹmwata. Igho wa guẹ, ah, okpia na mwẹ igho, ọvbokhan ẹtọ rẹn vbe owa. Igho guẹ, ọ ma de ọnọ zẹ igho ni ibiẹka ni. Dẹrẹ ne ọ ghi siẹ ne ọ ma na ghi zẹ na gbe wẹ ghi ka ghi igho guẹ, ọ ghi sunu. Ẹhẹn, ẹgbẹ wẹ ta na. Ọ wẹ irẹn zẹ igho ne ọ mu okhuo. Wa mu okhuo aro. Mẹ ma rẹn. Ọ wẹ irẹn zẹ igho ne iran. Ọnii emwi ne wa rhie ọmọ rhie egbe kẹghẹ ne iran dee. Ẹmwata wẹ ta na. Ọ wẹ irẹn ghi zẹ igho ne uwẹ ni. Ọ wẹ irẹn zẹ. Wẹ sure vbe ọ gele mwẹ ni. Egbe mwẹ ku mwẹ vbe ẹre na. Sokpan ọ ke yọ ghi mẹ ku imẹ, mẹ a vbe yọ ghẹ kuẹn. Ọkhọ ne ọ rhie eka ne ọ rhie udo, ọ do vba mwẹ emwa. Emwi ne ọ ghi si ọghe iran na, iran egbe ne ẹmwẹ, ọbọ ne ọ ya, ọmọmọ ya gba ọghọghẹ, I zighe school ne emọ. Ne ọ mwẹ wẹ irẹn ghi vbe zẹ ne ọmọ, mẹ rre emwa khẹ iran. Wẹ ne ọ dee ne ọ do vba mwẹ emwa. I te mwẹ eke ne I rhie vidio, mẹ rre emwa. Kene gbe ovbi ogbe ya, ọ gbe mwẹ yi vbe ẹre na. Mẹ rre emwa khọe. Avbe ọmọ rre emwa. Deghẹ rhunmwuda ọna ọkpa nọ, ọ wa gbe mwẹ vbe ẹre na, mẹ wa rre emwa khọe. Wẹ ne ọ yo nọ rre. Ya vbe o, ya vbe ya tọ na. Ọ vbe yo ye egbe vbe ne ku mwẹ vbe ẹre na vbọ. Ọtẹn mwẹ o. Ovbi iye. Ọbọ kẹ. Iyo ẹ. Ure. Ire o. Ore. Iwọ na dia. Ne ọ wia wa yi. Imẹ ke wa rre emwa sẹ. Inú gbogbo ya gbogbo yìí. Ẹ bẹ̀rẹ̀. Wọ́n pè é láyé. Ẹ mi lè wà mú rẹ. Mu ne ba ma dẹ mu rẹ. Ẹ o, mu ne ba ma dẹ mu. Wa miẹn vbe abọ. Unu gie mwẹ, iya kherhe kan mẹ, ọ ma zẹ yọ. Iya kan mẹ wẹ ne ghẹ yi mu mi igho rhunmwuda emọ, ọ ma zẹ yọ. Ẹ o, ẹ, iwinna ọnii ọ ye mwẹ rre. What you worry? Iwinna uwẹ, ọ wa yi mwẹ wa dia. Wa miẹn vbe agbọn. Ọ ghi de nọ. Wa miẹn vbe agbọn. Ọ ghi de nọ. Uwu mẹ te izighe school ne emọ. Uwu ọmọ okhuo ima na train. Ọ ni wẹ rhunmwuda ẹre. Ẹ. Ọ wẹ rhunmwuda ẹre. Ya, ya. Ẹgbẹ ẹgbẹ ọ tẹ mọ vbe. Ọ ti kpọ ghi na wẹ rhunmwuda. I wa khian. I wa khian. Unu ọtẹn mwẹ nọ ta, wọ na wọ. Awu mwẹ ebo. U ma unu zighe school ne emọ. Rhunmwuda ima unu okhuo ya, ewu yi. I gha tuẹ wa itunu. Wa ghi sunu. Wa gbe mwẹ ra? Ẹ i gbo ẹ. Gia gba ima vbe wẹ. Gia gba ima vbe wẹ vbe ẹvbo na. Vbọzẹ ne u ma na zighe school ne emọ? Gbẹmwẹ, gbẹmwẹ ni gbọ, gbẹmwẹ gbẹmwẹ. Ne u na tẹ mwẹ nọ. Ẹ i ghẹ hẹ wẹ. Ọmọ, ukpo ghi na wọ ru vberriọ, ẹ i ghẹ hẹ wẹ. Gbẹmwẹ, gbẹmwẹ, gbẹmwẹ ni. Ije. Gbẹmwẹ ije. Gbẹmwẹ ije. Ere ne u ye fẹnẹ. Ere ne u ye. Ere ne u ye. Ofẹnẹ. Ere ne u ye. Awọ ya hama. Awọ hama wẹ de nọ sunu wa. Wẹ vbe zigho ne mi kpo wẹ ẹgbọ vbe ye ya fẹ. Awọ hama. Ẹ gha tama mwẹ wẹ sunu wa la ni. Ne uwa je na ma ni. Ne uwa vbe. Uwẹ ki ukpo gini mẹ. Ẹ wọ wẹ ni do gbẹ, ẹ wọ wẹ do siẹ. Ẹ, o, ije, du wa wa. Iya, wa ye ya vbe do siẹ. Ẹ, o, ti ẹ ya wẹ dede. Ẹ wọ wẹ do siẹ, ẹ wọ wẹ do siẹ. Iye, iye. Ẹ gu vbe siẹ. Ẹ o, ọ ghẹ ne uwẹ na khin ukpo mu eru na, ne ẹ vbe ya wu la. Ẹ wu. I lahọ, lahọ. Ẹ. Wa ghẹ dẹgbe seke ni ye o. Iya. Baba, ire. Lahọ. Lahọ, lahọ. Wọ gu mwẹ a dẹgbe isi ẹhọ. Isi ẹhọ na yan wẹ ọma. Ya vbe dẹ, ya vbe dẹ. Ya vbe dẹ. Ya vbe dẹ. Ike akpa. Igide. Igide o, igide. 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 Ẹ gbẹdọ ni yekele. Wọ te vbe rẹ wẹ ni do gbẹ vbe yẹ. Wẹ, ẹ, ọ ne do ku je, ọ ya. Ẹ wu. Ije, I ma kha ni. Wẹ ma miẹn ne uwẹ a khin ukpo gina ru ẹ. Ẹ, ẹ, ya, ẹ ni ni ọse. Ẹ yan ọse. Ọmọ, ẹ ni ni ọse. Ẹsẹ wa bu ẹ. Ija. Ẹsẹ wa bu wa. Ọ khin na ri uwa je vbe ẹgbẹ. Ke ne, wi ọdafẹn mwẹ, uhun, uwẹ ne, nọ tiọ, nọ tiọ, uhun, ọkpa wa ya khin. Te ma ẹ. Ọmọ ye fọrọ uwa na. Ọ vbe yo ọkpa hia vbe nọ. Ẹ nọ mọ mi igho khian, ne ọ ghẹ khin ẹ ti zẹ. Wẹ ghe ọ la wa gbe. Gualọ ne ọ ye uwa dẹ, gualọ ne ọ ma ye uwa dẹ wa. Iya, iya. Lare. Lare, lare, lare. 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 Wẹ a ye school, a ye to wẹ kore. A gha sẹ school ni ban, Osa ne ọ rrọọ, ibi rẹ ne ọ vba gu ebe. Osa gu ẹre vba gu ebe. Ẹ ma wọ wa sa. Erha nẹ nọ erha sa. Wẹ khuẹn ni ẹ, ọ i bọ dọ. Ẹ? Ghẹ, I ma ọnii do guan ye ye. Rhunmwuda wẹ, ne ọ ma rẹn wẹ account Osa wa kherhe ẹvbo na ẹrọ. Wẹ ni khare na. Wẹ te mwẹ ne ọ rre ọvbọrriọ. De, wẹ nọ, wẹ nọ ta. Erha mwẹ mọ wa sa vbe ẹvbo na. Abi ima mọ wa sa? Mu mwẹ nọ rẹn, afuẹdẹ. Wa mwẹ mọ sa. Ẹhẹn, denu. A wa vbe sẹtin vbe gha mwẹ mọ sa vbe ẹvbo na. Ẹ, denu, I mu ẹre ba, nu, ne ọ bu ẹyẹn ba na. Ọ bu ẹyẹn. Ẹ mọ ẹ. Ẹwẹn nọ si ẹyọ egbe. Erha imẹ ọ khama imẹ sẹ vberriọ. Ọ wẹ, avbe erha erha ne ọ ka rre gberra, erha uwẹ nọkhua, ọ wẹ winna vbe obọ erha. Erha uwẹ na vbe wẹ obọ erha. Erha ọ lele ẹgbẹ uwa dee, ne ọ na vbe do sẹ gberra, erha na wẹ obọ erha nia. Wẹ nọ na wẹ capital obọ erha. capital vbe uwa ude. Ọmọ ne uwẹ a vbe biẹ capital vbe, ne ọ ni a vbe biẹ capital vbe uwa. Ọmọdiọn, ọmọdiọn, ọmọdiọn. Ọ ma gbe capital. Uwẹ ni khama na, ne ọ ya di mẹ sẹ ọna, wa e capital gbọn o. Capital ọ viẹ ye ne ọ rrọọ nẹ, ki gbere rẹ do ọ di viẹ wa. Capital ne ọ kan uko ni. Uko ni hia fẹ ne ọ rre ẹvbo na. A wẹ erha ma miẹn obọ ya ye wẹ ya kan. Hey! Uko ni ma gin. Wa i la Ijoko. Ewo. Wa kan wa, wa vbe wẹ emwi agbọn vbe ẹvbo na. Vbe ọ gberra Ijoko vbe uko ni. Wẹ zẹ vbe na guan. Ukpa ẹre na ye ọmọ ne ọ ye owa ebe ya ru. Wẹ ẹmwẹ ya nọ ladian nọ. Te ke wọ. Ọ gboa, ọ wa gboa. Ghẹ, I tama wẹ, I wa kakabọ wa ghọghọ yọ. Rhunmwuda wẹ, eke ne ọ ma ighele, ọ i gie ogbẹ. Mu fua! E capital, ọ ma mwẹ ma erha mwẹ ma ẹgbẹ mwẹ ya fẹfẹ, ọ te ma na ye wẹ, sokpan mẹ ye na uwa, wa na ka Hausa. Fa, fa, fa. Wa tama wẹ. E capital na gbọn ma, iran ni kan wa ni. Iran ni uwu ko wa nọ i kan ẹre gin. Eni capital na gbọn ma, iran ni wa ga ni ẹnẹgbẹ. Iran ni wa kan Ijoko vbene uwẹ ye na. Kẹkẹ vbene erha na ye nọ kan uko ni. Ovbe nọ, wẹ nọ sẹ dagbe na ma wa. Ke obọ ghe capital ya ju isẹ rrie uwu Bible. Ke evba ni wa dee na kha mwẹ yọ wẹ, agbọn wegbe ma capital wa na na rọrọ nọ. Ni kan uko ni, ni kan vbe Ijoko vbe save. Ẹ wa wa kan. Ẹdẹ wa ma kan ya, wa yin unu ye o. Wẹ hama wẹ na. Ẹ wẹ. Unu na kha ba wẹ ni ma wo sare. Ẹghẹ a sẹ. Ma na do wẹ be ma yo na, ma na ye ladian nẹ. Ma na suẹn, ma na miẹn iwinna nẹ vbe do vbe odọ. Ayọkpa na ha ghe uki ọkpa. Osari ya fẹ vbe ne ọkpọlọ sẹ, uki ọkpa ma ya balọ ma ha ẹre. Ẹ wa nọ, ẹ sẹ uki ọkpa. Asuge, ne ọ ya danmwẹ na ma bọ owa rẹ na ma khian kan ko ni yo ko ni ma khian ru owa. Ẹ wa nọ. Bọbọ ne gbo ẹ. Bọbọ ne gbo ẹ. Ne ọ ye, ọ ma miẹn iwinna. Ya lọ yẹ. A ma wẹ ne a ma miẹn iwinna yo ko ne ọ wo sa. A ma ka. Wẹ na wẹ a rre vbe ẹdẹ ne ma ghi rre. Ẹ, wẹ ta vberriọ o. Wẹ mama rre, mama tọ ma rre nia. Ya, ẹ mama ma gu ẹguan. Yẹ ka ma sẹ rre ma hẹn kpa wẹ, wa rre, ya ka mu ma sẹ wa. Ẹ vbe wa gu ma gba ni gha. A rre vbe ẹdẹ nọ. Wa rrie ọ ni ma ta yo. Wa kugbe sẹsẹsẹ, a ghi suẹn. Ẹmwẹ na gba gu ẹguan wẹ. Emwi ne kẹmwẹ khama mẹ, ọ ma ko gbe iye rre otọ. Mẹ i wa ta nẹ, avbe iko giẹgiẹgiẹ ne ọ si ba ni. Ọ na wa viọ, I wa mẹ na ẹghọ fẹnẹ. Ọ wa mu iko giẹ ni giẹgiẹ nẹ, ọ na wa suẹn. Ọ wẹ ne ẹdẹ wu ka. Ẹ khian te na gie. Okay. Ẹ wa sẹ, ọ wẹ ọ wu ka ẹkẹ. Ye, ọ ka mu rre na. Ọ ma khẹke vbe, sokpan irẹn a ye wan nẹ mẹ. Ma ne baba ta, unu gbe baba mu, kiko ne baba ta. Ọtẹn mwẹ. A na wa suẹn. Ọ wẹ igho na zẹ ọmọ ko ta mu ẹre na. Ye, eni mẹ mi wa na, vbene uwa koko sẹ nẹ, sẹ a sẹ egbe vbe uwa ghi, ye, to Osanobua ye ya ghi vba nẹ. Uwa i mu evbare rria ne uwa re. Ọ wẹ wa ọmọdẹ ne ọ ban nian, eni rẹn wi, eni rẹn wi, eni ne okpia ne ọ khian rrie uwa ewa, eni ne uwa hẹ gha fo ne a miẹn ẹtin khian uwa nian. Wẹ ohu ni ọ mu irẹn, irẹn mwẹ ẹghẹ na mu rria. Ẹ vbe kere, ẹ rhie ọta ẹdẹ nọ. Ẹ vbe rhie ọkpa, sẹ ya, sẹ ya. Ọ ma vbe ghe wẹ ivbi rre emwa na ra ne ọ vbe ta vbe iyeke mwẹ. Odaro ọmọ na wa ra ne ọ na wa tama mwẹ wẹẹ, vbene imẹ wa je na, wẹ ne ọ sa tọ mwẹ, te ra mu igho rria vbe egbe. Ah, sirra mwẹ. Ọ wẹ irẹn mwẹ igho ni a zẹ ne uwa o. I khian khama ẹn vbene I ta sẹ na wẹẹ, baba, iwẹ nana, ẹre ne iran tin nọ gbe vbe ebe. Ọ wẹ irẹn mwẹ ghe rre uwa tin nọ. Ọ wẹ rre uwa nọ tin nọ, ọ wẹ ọ wa vbe tin nọ vbe ọ sẹ uwu guy. Ọ wẹ rre uwa nọ tin nọ, wa ya gbe guy ye ugbo. Ọ wẹ sẹ uki ehan, ọ wa bu guy nẹ. Ọ wẹ wa ya rre uwa nọ tin nọ, wa na ya gbe iyan ye ugbo. Ọ wẹ mi. Ọ wẹ iyan ni a biẹ. Ọ wẹ te wa mudia ghẹ. Ọni mẹ, afianma rrọọ. Vbene ọ na wẹ irẹn zighe school ni ima ni, ma ghi vbe ye ugbo. Ne u tama na, vbe a sẹ, wẹ wọ khama egbugbo, ẹ wọ suẹn. Ọ wa ma vbene ọ wa je na sẹ, wa vbene I na wẹ irẹn zighe school. Mẹ ta wa wa vbe mu awẹ, wa ye ugbo. Wa ye. Ẹ vbe nọ, wa ye. I ma ni je mẹ miẹn vbe egbe ẹre. Uni ọkpa ne erha mwẹ, iwe hẹn mwẹ, ọ zẹ ya ba na gu. Ọmọ na do zi egbele ne ogbo kpia vbe ọ do biẹ ọmọ ne mwẹ mwa. Uni ọkpa gbe. Ne ọ talọ sẹ, erha uwa ni. Erha uwa ye na imi na ta, ẹkọ wa ye. Mẹ ni je mẹ vbe miẹn vbe egbe ne ọ kue na ya yi. Ma o. Wẹ gbe tie mwẹ, wẹ ne ima gbe do, a ba kpẹdẹ ma gbe a ugbo. Wẹ gbe tie mwẹ. Wẹ ka tie wẹ. Ẹ wọ ka tie, ẹ wọ ko da o. Mo ti wẹ. Ẹ wọ ko da o. Ya, wa gu mwẹ wẹ ya. Wẹ sẹ. Ẹ wọ kota. Ẹ kọ wa, mẹ wẹ gbogbo. Ẹ wọ gbogbo, wọ gbogbo, le, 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 zẹbo. Baba. Na I miẹn wẹ Osa gbe otọ gbe okhuo. Vbene I ye vbe ya do ya esi Osa emwa na ma, iran miẹn iye vbe odẹ ekalọ ikpọ. A ghi zobọ zobọ ẹmwẹ na, wa lele ẹvbo gha wọ ọmwa vbe ya vbe isan. Ya ghi iran o, ya ghi iran o, iyọ ka Osa, iyọ ka Osa. Ẹvbo do ghẹ, ugba kẹghẹ, ne ọ te khẹke ne ọ gha gu ẹguan ra, ne ọ ma sẹ ne ọ gha Igho ya miẹn, iran fẹ gha sẹ emwa na, ẹdẹ ni igho nọ. A i te ne iran ru yi ma ẹvbo dẹ. Ma ho tẹn ma na do dẹ yi. Kẹkẹ vbe, te ima nẹ kẹrẹ, ma vbe zẹ yi nọ, ma na wẹ, enọ khẹke nọ, u vbe hia ne ima nẹ. Ne ọ kan mwẹ owa ebe na yo na, ne ima mu ẹdẹ ne uwa, u hia nẹ. De ugbe ne ọ fi otọ ne ima ma vbe yi ma vbe ya sẹ ra ma. A vbe yi ma vbe yi. Awa, awa. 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 Ne I ya mwẹ vbe school ni. Awa. School ni te uwa wa ye fo, ne uwa dobọ ẹre yi, I mwẹ ọkọ. Awa, awa te uwa ye, university ni, uwa ye ladian. Uwa ye ladian. Vbene I ya kue emwi, ne ọ talọ wẹ gha talọ. Osa, ẹgbọmwa, I talọ ẹmwẹ ọse. Wa gie gha si mẹ, si mẹ rre. Sokpan ewu ebe ni uwa ye. Vbene I gha talọ khian. Ima ya titi. Ne ọ ma ma vbe a rẹn ma. Wa vbe rre, wa mwẹ ẹvbo. Ọ ma ye ha. Emwi ọkpa wa na fian fian ma wẹ, di na kha wẹ, I ha. Evba ne u biẹ ọdọ nẹ la biẹ wọ. Di na kha wẹ, wa la o, wa la, I ha. Emwi a nọ wa. Sokpan school, a ma ye. Avbe ọmọ. Ẹ? Ọna mẹ gha vbe wẹ. A i dẹ ẹgbẹ ẹgbọn gha biẹ. Ha? Vbene ọ ye mwẹ nẹ, rhunmwuda ya ghe odẹ, ẹghẹ kugba kẹghẹ rẹn ra ye oya mẹ. Ọ si ẹre, egbe hia mẹ te ya deba ẹre ni, ka na ta egbe hia. Ẹ ya deba ẹre. Awa, awa, e school na mẹ ma yo, wẹ ma vbe yo. Ọ vbe khẹke ne imọ na yo. Ọ khẹke ne imọ na yo. Ọ te ma yan ghe, oloko ne ọ rre Ẹdo. Ebe gilati, ọ rre Ẹdo. Dọmọ ye school, ọ lẹ ti la evba. Erha vbe khẹke ne uwa. Tara mẹ ọkpa na vbe a khin to nian. Ẹdo ye school na vbe sẹtin rriọ khin. Ẹhẹn, okpe ne ọ kua vbe gualọ. Ẹhẹn, gie panabeta, mechanic, ne ọ vbe lele table, to moto rẹ khian. Ao! Emwa ni gua je school, ivbi mẹ khian ye. Eri wa kua lẹ. Wa ma biẹ ma. Iran gha gu uwa guan, tama wẹ, eri wa yo sa rẹ uwa. Baba, baba, ekhue ne ọ ghi ladian wẹ na wẹ, ne a na gia ladian vbe owa na, wẹ vbe gho ni ghe. Sẹ vbe ekhue ne ọ rrọọ ẹre. Wẹ ni ga na, iran gha gu ẹguae tama wẹ ọ rrie Osa, wẹ erha rrie Osa, erha ka Osa, sokpan wẹ ebe ni te wẹ a ye. Ẹ wa ke ma ye ne ọkọ ba. Wẹ ni ga na, ọ ne wa tie mwẹ ba, wa do hin mwẹ ba, nọ ta, ẹ, ẹ, ẹ. Wa dẹ wẹ na, wa ghe ni. Ẹlẹ kpatunu, iran gha do guan na, iran ni a gu iran guan rẹ. Ọ vbe Osa kere ne Arriọba ru ni, ọ ha ẹre nẹ. Mẹ na kpọ mẹ a wan Arriọba. Iran a nọ sa, I ke rẹ wọ. Ẹ ma de wẹ nọkpa. Ẹ ma de wẹ sẹ wẹ ni. Odọ wa yo a, ya ya bọ Arriọba kọ. Ẹ ko, ọ wa ye school ni, wa wa ye. Rest, baba, rest. Rest. Wa hẹn vbe ne erha uwa kha ẹre. Ọ ma gha re ne uwa mudia vbe odẹ wẹ, avbe aka Osa, wa wẹ hẹn, ẹre uwa rrie Osa, ẹre uwa rrie Osa. Wẹ ne iran bu erha uwa vbe iye uwa vbe owa. Ọhọn.